Naso siza kuhlanjwa imivumba xa singena kwelo zwe. Thixo wethu onamandla, uthi umkhonzi wakho noba besibotshiwe, sabotshwa, safumana imivumba kweli lizwe, Thixo wethu ongcwele, uthi kodwa naso sizawuhlanjwa. Amen. Ngoba abantu ababethu imivumba bayahlanjwa. Thixo wethu onamandla, uthi ngexesha umbethi ebetha ngapha, umhlambi alinde, alinde uhlamba, nasi esi sikhukukazi Amen. siyasikhulula, siyasikhapha. Thixo, fukama kulo mzi, fukamela abantwana bakhe, fukamela bonke abamngqongileyo, fukamela elibandla. Thixo wethu onamandla, khokhela ezinkokheli zenze umsebenzi wakho. Thixo wethu oyingcwele, siyakubongoza Thixo, ungabi sashiya nangomnye umzuzu. Sinamaxesha okuphazama, kodwa wena Thixo uyasilinda. Uba ngaba Thixo wawusiyekela kwabanye oothixo, ibesebesibulela abathixo, ngoba bekhona oothixo abakhohlakeleyo abanesandla esikhathalala, kodwa wena usinyamezela. Hamba nathi xa siyobeka le ngwevukazi, hamba nathi, phumle kulaa ndawo oba umkhulu baphumle kuyo, oKristu inkosi yethu. Amen. Amen.